Assalamu alaikum, maro muso nin ko xasu kuni be su ga n toxon da ɲammu lolo bango ba. Xa bismillah xa télévision ka kena geni Wagadu Vision TV, geni nox be geni studio Cheikh Abdallah Ba, ga nox be geni zone de captage Dakar. Xa masala in kena geni o kutuyun cuganden kunga, a geni masala ke be ga sefene katti watti geni sugandu be ga ɲana, a geni merin cugandu nga yigana janvier 2022. Lenki o gari sere bismillah kunga, a yani Umar Borso Sakho. Ay bak de be geni Diawara, an ga na mugu Diawara maromu, ay département Bakel, nox be geni région de Tambacounda. O da masalan do me lenki, fumbe be ga tini kattu, u ga tini kattu sugandu be ga ɲana janvier 2022. Umar Borso Sakho, o dan kuɲa ndo maromu na me kuɲa. Assalamu alaikum, n xasu kuyini, yigondo yaxare. Voilà, bon, ni n Diawara ko cunkuyini. Bon, na commencé par fait o degume, a yere, a geri jare, xanna ko saha, ba samba samba danjo. Voilà, donc n ga di koren cukuyini. Gili Diawara ka Dakar, n ga su su kuyini. Dawri Umar Borso Sakho, o ga n tirini tirini fana be ta kenni, o ga tigini sugandu be ga ɲana janvier 2022, a ngandi ngan nan taxin kef kun sugandu kunga. Umar Borso Sakho, lenki manne anu xana max katti Diawarankon? Bon, monsieur Sakine, nga mamana an question nga, bon, nga mamana d'abord, an gari invité ke émission. Donc, xa golle kebe, golli siran. Parce que xani yere, Soninkara danga. Voilà, xan tugene, c'est gore ful kin xaya. Mais xan xa gollu ɲa wala, ara xa fe fini nga, xagar ne pour Soninkara ga avancer ne moxo be. Donc, pour ke nga, nga xa mamana, très bien. Bon, fe, comment dire, n xilima na ngan kebe yere. Par rapport aux élections ku bene garni, fe jamane ke noxo. Élection, donc, municipale ni, bon, locale ni. Voilà. Et nke Diawara ke ɲa. Voilà, donc, comment dire, fe ndalla i Diawara association noxo, Koreja. Kati ngara association noxo, anta association bo fani, donc, il faut, comment dire, kenya, serbe, pour nan kat association ngollo ndeberni. A ɲa d'abord, bon, tubabu na ken xiri fibre. Fibre, donc, comment dire, humaniste. Alla ga soro ndemana, angi hajuni njarni moxo be. Ma kempe. Voilà, gilin ke ga xaranga, nga fe collège, lycée nga. Donc, nke militena. Militena pour na soro ndema. Voilà, na soro ndema. Bon, ndi lycée ndebere di fe Francia. Bon, woro seddi kan noxo nga. Wasu demana. Après, liketa nga daga ma université. Jewo fos gen jor gollu. Nga ni foye ke, ngo degu mun demana i gollu. Jaranko ngi su demana i gollu nga. Bon, après, fe Koreja, fe bureau ngo sance. No, fe les années 2000 ni, début nga. No, kembren ke, no, ko ndutu xarango. Bon, après, donc, fe, n participer, Diawara association xore be gen Koreja. A ni ko fo xore be geri Diawara mun ci ko me nox be gen France ni ɲaxen kam. Voilà, c'est ça. Voilà, donc, alors, Koreja, section, foy France bange, foy Dakar, foy Diawara. Mais gollu kususu, golle su deberi Diawara, ko get Koreja ndeberi, yimi ge ɲan deberi, fe France xalle ɲan. Mais, comment dire, donc, fe ando soro ɲan gollu ndeberi dome. Donc, gollu be ni ga deberni, wuro Dakar xallo nguru wud dome, aro kar xallo. Gollu kuru ban kunuya. Donc, nguru kuru ya kitanga. Nke, bon, Siabu Koitani, Mamo Sirou Bani, Abou Karim Gassamani, Hussein Djekheteni, Modibo Koitani, donc, Dem Kane Djekheteni, Sergebe, aro Sergebe. Voilà, donc, fe, or gollu gebe deberi Diawara. Gollu gebe Diawara len kota ke, i deberi oku haktinya. Mogri cu kuncu kama katkani folmani. Ngarantin kebe fana ke, a genta, an mulana taxin ka fusugandu benu ga tigniya. Lenki Umar Borso Sakho, man anne xana makat Diawarankon? Alors, anne ke wi makat Diawarankon, hein? Anni siriyan, anni siriyan. Voilà, parce qu'en fait, anga tumu xobe, Diawara mairie li 2002. Ken wacina xanga, tampile sine, mois de janvier 2000, enfin, 2022. Tampile sine. Et tampile ke sine noxo nga, serbanu kwan. Soxole nga toxo kongo. O suitu. Serbanu kwani. Diawara, debe ani, ken tampile sine noxo nga, Diawara ɲi fo gebe kita. O guma kita. O guma kita lenki. Ana commencé par fe nga nak jarand ka. Yigatini bon leptane maxa centre de santé. Voilà. Jawar na xanti ken kiti lenki kane. Jawar ma kita. Ken fana ɲa. An fam. Bon, fe, debe ki xan xo nga. Noqu gebe yi. Bon, o fa haxu noxo ɲa, haxu ɲeme, parce que fete mu ɲa. Donc, o fa haxu noxo ɲa. Donc, gebe debe ke noxo, kamme ŋa na texe. Degere xen sere maxa. Bon, misali fe, jewo do yeli nga ndaxa ŋa, fe misile xore kebe ga no ŋa i ga xili Alfala. Kamme kan xore na texe ko tabe. Jewo do yeli nga ra xo i kuti. Alla ntangin. Parfois yime, o suga leger ni kaɲi kubeni. Xaburni. Fure, fe, fure ŋa soro maxa, i ta ɲi ŋa ji. Est-ce que c'est normal? C'est pas normal. Axa pourtant amu gollo xore tirindi. An fam, amu gollo xore tirindi. Bon. Fini, bon, fumbe ga xo, par exemple, jinkaranga, alhamdulillah, o ga ɲi kore ja, or ken moxon cirondi. Forage xore kebe ga jawara. An fam. Forage xore kebe ga jawara, a debere o ku kiye ɲa. Mais kat ke ngarini, xaranŋen kara. Fe collège. An fam. Collège ŋa, kore ja, o kwand collège, e fer ɲa collège ngarini jawar moxo be. O hakkile, ne ko o kilu ŋe ke ndima, Abdoulaye Wade yani, fe tore ke, jamane ke, i ti, xadi o de ma noquni, comme xadi noquni mo kino ya, o na professeur ni liti. Bon, a larɲa, fe, kondi Alfala, classe ni ŋuno ŋa, c'est comme salle de classe ni ŋuno ŋa, kundo de ma, i di, salle ni kino ya. Donc, bon, i di professeur le mana kino ya. Mais o relation ni ndo, fe o dul xoton taxu, or fer ɲa, professeur ni nga kitene moxo be. Lumunu ku xara dono ŋa pendant sin lamanu. Ensuite, or fer ɲa immigré ni ŋa, na famundiya, comme xaranŋen valeur ngari kebe. Parce que ku sunu immigration ɲa, daru immigration, aro lenki immigration, inti bana. Na wari, an giri kubini ko waca, anti kore jandi de bari. A geni, kuwa xore ke be gari jawar mun kof men nox be gani France ni yaxin kamma, Dakar ado jawari men noxo. Yande kingol de bari. Mais anke Umar Borso Sakho, an ga na ɲa xummene jawar mer ŋa. Mande xana maxa nga mulanda de bari, gatin kat yonkin caxan kara, maxa gatin kat xarayen kara ɲa. Wona jo pare yonkin caxan kara. Nke Alla gana fe ngaro ke be Alla gana ɲangi ndanga. Alla gana ɲangi ndo musulmo lumun cuda. Ha? Kebe gi maxa fe jaren kara. Ay maxa na centre de santé xore taga jawara. A capacité ngo maxa. Kebe ga no waca nexintere nan taro xen. Kebe go maxa no waca non ko fe dispensaire ɲan. Ina xiri poste de santé. An fam. Voilà. Donc fe infirmier bana nunga. Après il filandi ke fe. Mais ja fe infirmier an ga tu moxo be. Infirmier do docteur inte bana. Ma kempe. Voilà. Sage-femme, bon, bana an nunga. Après, fo nunga kenga demana. Mais kendo fe, an na centre de santé kita. Misali, an daga, i ti fo na rojo ɲa passé ke. Rojo, bake rojo anta marché ni. Ari hakilama anta marché ni. Fini kusi ken. Soit, an na Dakar, ma imit, ma na Tamba, ma Wourossogui. Bon, serbe miskina, fontamba. So, ma soro ɲagana kinanga. Xara, yogo yino nga xara ɲigara xe, so ɲagana kinanga. An ga na ke mperen kita, Jawara. Na rojon passé Jawara. Wujunu fili, wujunu sikki. Antono ni Kenya ba, ma antono ni nan daga Tamba, ma Wourossogui, ma Dakaro, kenga a foro xe tan naxate tan kerge ŋujune antu continuer. Donc kenga, soroku, ŋusama sosuga yango no ko a ŋa ŋenterentu. A ŋa ŋenterentu. Donc nke ŋuna taxu partenaire ni kubeni gimma, goma. Parce que partenaire ɲan dinga. Partenaire ni ɲan dinga nanti on mulla an na ɲa maire, an na ɲa maire. O dan na goɲa dome. Comme partenaire ni xan koniya. Bon, comme partenaire, comme an tu bon fe fo suntu ko ngi no ko koni i ko tampale. Ma kempe. Programme ngi maxa, ma programme ke no ko koni comme an haqiqatu fe fini ku i mu joppe réellement an kentun nan ko tinga. Donc i gana joppe kota be mi ngada xay katanga an ga sanqi moxo be an na sanqi. Mais partenaire ni doson a suytu. Partenaire ni ɲani o kuma. Mban fede. Soro ɲani palle soro xoto. Ah oui. Ah oui, soro ɲani palle. Ma ntoxon kono, a tu kubeni, soro beni gam palle. Bane dan no ke fe, déjà immigré ni nga. Diaspora. Tu vois, on a diaspora. Latina à 95% i dinga. Parce que i dori nga goɲang moxo be. An gana jawar romu beni ga jaman palle. Mbayile nan diga muyere. Voilà. An gani wutu, an gana keme sutu, tankebe ke do koro ke sunda ɲa batte. Oui. Ah, c'est sûr. Je suis très sûr. Ah oui? Ala sondage ni berni. Ala sondage ni berni. Nke boy, bon, i be nke to digan xaf ko ngana fiting. Voilà. Xari ŋa ntere ŋa ni kebe, gare ŋa ni, nti ɲan tonŋu. Et pourtant, wori xa réseaux sociaux ni ko kamma, Jawar Sar Rumu wori ga jaman palle. I di vidéo ndeberi ga seben kat maire ke kamma ga kille saxu. Nan tagar golle be beri Jawar noxo ŋa, ar golle xoro yar beri, il faut que Jawar ko nda ni la sugande na ɲa maire ŋa. An ken xa gir kese ko ca do. Yo, an ŋa tu. N ga nti 100% ɲa lenki. Hein? An na ti no, an na ke digame saxa xama. Mais n ti 95% ɲa. Cela veut dire quoi? Cela veut dire 5%. Mais sondage ke ya basanten mande kama, sondage ke be ga ko waca. An ŋa tu foy go, an ga fumbe noxo. Yo. Hein? An ken be ga fumbe, an ga, comme hadama ga fumbe ke be noxo. An ken ŋa tu ke be ga yi. Ke be ga ta noxo ŋa, a ke ŋa impression ɲa na ta. Mais jaman pal dunko be na ngari ko waca. Tonŋu ɲa ni Jawar Sar Rumu ɲa ni. Sere anti bak Jawara nka oke. Mais inti woten Jawara. Parce que ken élection locale ni ya kubeni gano yango tene. Yo, kuma an ŋa tu foye non ka, an ken tu, an ken xatu na xotinga. Mane ni jamane ke yere. Na wutu, bon, président ke be go mo tore ŋwac. A ga bok PDS. Hein? A ga bok PDS, a do Abdoulaye Wade fete me 2007. An fam. E fe a gol fran ɲa, ntanga minna. Diaspora, France. Parce que, xari non ko France ko o ga nta wotene. Sesu gaye, mare me ya makara. Gana ɲa, soit a ɲaxe, amma, an paba, a menjangu, an pami ke, soro ino nga kube na nga soro ni ya, maxa kube ni i, comment dire, i gandi me muku, sesu gaye, Allah yi mu naxti kergi tumi, wotindin. Ke ɲan cigi, jamane ke mi yere, les grands politiciens. Inda, indi parti nin créé. Maxa, élection ni ngana ri na ɲa élection su. I tella wutu jaman pale fina. Xari ga nta woten, parce que i ti nanti, a fayta ser bane, misale, Allah yi mu naxti wotandin. An ga na ke multiplier par wujunu man me sere. Ken sere ba ma ken be sere. Voilà, no ki diaspora, immigré ni ŋa, xoro max nexiya. An ken ti, an nan jikelon kun immigré ni ya, a ga ni Jawara Sar Rumu be ni ga jawan palle. Surtout ku be ni ga Franci ni ɲaxin kamma. Kudo, i soro be ni giri toxi falle, kun na wotan ken ŋa. A do sere be ni ga ba, i batte Jawara noxo lenki, a ga ni monsieur le maire me xo kille saxo, a ga Jawara noxo lenki, soro nga da batte geti wotan danŋa. Est-ce que kun noxo ni fille? A ken ti ni jikelon ku be ni ga wotini danŋa directement, an ken xatan nan jikelon soro ɲa, kuri na kun soro yonto ina wotan danŋa. Alors, mi ken ko, mi ti ndi jikero kuwa, ku mi jikiriya. Non, andi trindiya, non, andi trindiya. Jaman palle ke soro ŋa, non ko ndi, ko non ko ndi ga moxo be. Andi tin kiɲa, ndi kiɲa jaban. Mais a minten di kar xalle. Kara, kara, soro ŋuno ŋa lay ti fi kara, comme an tu, sere, sesu gaye, Allah du maxfunu. Allah du maxfunu. Allah tini, menti masa yeromu, menti o ka, mento xabila, mento debe, mento jamane. Xa réalité ken, an ken me tu, soro xaytu. Jawara, soro ŋi me xono ŋa a gebe ɲan, a gebe ɲan. Parce que i mulla changement na ɲa. Parce que tampile sine lenki, gili daman ke fe maxanca xo no premier maire, 2002. Ar wacina xanga, sor banu ko ani maire ke. O su xange de, no ke sere ngana gade ko Jawara su toro ŋa. Sor banu ko ani. Donc, en fait, i kiɲe i limite ŋa. Mais to ɲani sere banu ko ani, gel Jawara na ɲa, mais gel Jawara na ɲa commune, to ɲani sere banu ko ani no ŋa. Mais il faut qu'on a tout, qu'on a tout, kun sere banu be ga no ŋa, i gol ɲa quand même. Alors, il faut, non, alors, ngana ɲa ke ŋa, parce que comme soro ku be ga Jawara, soro ŋono ŋa, i ga, i ginduku. I ginduku, i ga woten kota nduku. An ga to fo ko na ŋa, soninke, soninke, généralement, su ke kebe ga soninke noxo ŋa, an ta su ko ŋa nda. An ga ken xatu dan xotinga. An fam. Soninke, non ko ko andi kurana ɲani. Ma, fin kota ngana ri kota be. Kebe ga noxo ŋa, a na ko, maxa a na ɲangole ndeberi. Nke to xa pey, woten kota, surprise xore ɲana. Ah oui. Tu verras. Ŋutu nga kebe kon. Ndu ko nan xadi na yilley, comme nti diga linge kongo, nga ti ŋo du xenxendini. Ŋu soro xenxendini, non. Voilà, ken tere fitinga. Ken tere fitinga. Kebe, entre réseaux sociaux. Na bani kona, réseaux sociaux ngana sere gagnandini. Gamse Sonko gagné. Gamse 2019. Ousmane Sonko a gagné. Na Twitter, Facebook, Instagram, WhatsApp ni statut ni. An ni Ousmane Sonko bana muku. Ni Ousmane Sonko ay réseaux sociaux ni kamma to ɲan kinga, mais sembe xay. Sembe ŋa. A ɲa sikandi ɲa, jamane noxo. Donc, or fa munanti, wote ŋa, kubene ga wotene, inti Facebook ni. Parce que a participation fana élection présidentielle. Ar soro ɲi dukane, i ga xo Idrissa Seck ni moxo, i ri tampille tanjike sine i ga politique ndeberni, a kelli a première participation élection, a ɲa troisième position, donc, ke ber firoxe. Réseaux sociaux ku xa. Yo, non, non, yo, comme, yo, mais réseaux sociaux ku, on a bien vu, hein. C'est souvent si nanti Sonko ŋo ɲaana troisième. Peut-être o su jike ɲi, a ga ma ɲa premier su, a ɲaana filandi. Mais a ɲa ma sikandi ɲa. Na, non, ŋiri na jaabi. Bon, maintenant, comment dire, fe ku be ni gano ŋa, Diawaranko, a gebe, gebe, gebe ɲa, majorité. Voilà, majorité, ils sont prêts, na ŋoti nke danŋa, nke kentu. Ah oui. Parce que ku sino man me, ku sino man me, ku sino man me, ni ke élection ni préparé na. Ma mugiri fe, mugiri suba ke, ngatini bon, ŋa candidat. Non, ndi ke préparé ya. Voilà, alors politique, nke politique, ndi politique njob gelli nga lycée, anta no kana fana ke. Bon, c'est lemine anga lycée, anga adhéré donc dans des syndicats étudiants, surtout France syndicat nga, o ku lutter très bien contre Bayruni, donc Ilouani, donc fait, c'est ça, non, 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 yo ndugu, ndugu, yo ngirene, après, comme, ngirene legari, donc, ngir fume de karni, politique ke no. Donc, ngo politique tout très bien. Et puis, ka réalité ŋutu, bon, kato ga yimso ki jopano, or masala ngebe ko. Bon, nga ka réalité ntu. Kar politique. Fe, nga participer élection su. Jawo bange, jawo no ko ke, o gagné. 2016, référendum ke be gagné le 20 mars 2016. Ma ki référendum ke be deberi. Vote pour le oui, pour le non. An fam. O coalition APF, Benno Bokk Yaakaar, APR. Ado Parti Socialiste ni, ado so be ni ga no nga fe, LD. LD, Bathily parti. Hein? Or campagne ɲa deberi pour faire le, comment dire, donc, na voté pour le oui. Oui gagné presque quasiment à 65%. Nka parlement ke be ga mera hon jawar wacc len kotaki. Ar campagne ɲa deberi donc, fe, a ga ni kilisa ko. Ar campagne ɲa deberi pour voter pour le non. An fam? Bon, mana diga mu jogo ni ko, xis xore ke danŋa, président ke danŋa, nanti anda gagné, donc voilà, an ke ade ben, an yugundu ya, yugundu ɲa fe, yoxundi ni me, kun tere. Ah oui, clair kun ko. Mais ko, mais bien sûr, jol sur kentu, jol sur kemugu. Arko, arko, t-shirt ngo maxa, donc nare, nanti kilisa ko, vote pour le non au référendum. Voilà, contre le référendum du président Macky Sall. Voilà, o ku campagne deberi, o gagné. Ensuite, 2019, wote nga ɲaana fe, mo, comment dire, donc, fin février. Début février, ndi mbiyen kutu li Jawar. Or campagne ndeberi. Benno, o do dome, Benno Bokk Yaakaar. C'est-à-dire, o do kapalo mo ko Parti Socialiste soro. Voilà, o yi de dome. Président Macky Sall, on a eu que fait, o ga score ke be ke 2016. O da ami a kita 2019. Mais ken noxu 2019, a ga no bo sugandu be ni ya ga ni jaman ɲimman ke sugandu ko a ga ɲa 2019 ku ŋa. Président Macky Sall to ŋa na gagné Jawar noxu ŋa. Mais Soninkara suru wori, maire ke ga ni kille saxo ga sikke be campagne ke noxo. Parce que wori me sax jaman ɲimman ke a ga daga noxu be ga ni Bakel, a ga kille taxu noxu be, i taxare, tawre ŋa noxu be ga ni tribune ke kama. Soninkara suru ke ŋori. Donc soron ku ŋi me nanti Macky Sall kot gagné ni noxu be ga ni Jawar noxo, parce que kille an cigi. Parce que Benno Bokk Yaakaar, xayno toxo ɲanta, mais voilà. Bon, na ke fana ke ngira ko nti. Yo, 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 non, ay, nan kintu meni. Ngi muku. Fana ke ngira man ko. Nti 2016. Kili tangono ge ku tongo te. Ma kempe. Te o gagné quasiment 65%. O bani, am ko foy. 2019. Hein? O mo bani kare beri. Ari ati i ke i no ke inta APR xa i wote pour Macky danŋa. Mais on a eu le même score que 2016. Cela veut dire quoi? Lallen pay, maxa Borgon pay, lelle su, ma suxuba su, nke, ni baignoire ni kirgarone. An fam? Donc, lelle su, ni baignoire ni kirgarone. Angri xa ka anta ngri ndema. Anti a ɲoŋo, o daga fay. O da baignoire ni kirgi xalle ɲaɲi. An xalu nag minna. Non, ay non, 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 ay non, nteninka. Non, nteninka, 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 an famun. Donc, o man xalu ngori. Ay xo an xalu ku c'est insignifiant. Donc, 2019, a ga ke, a ga ti, a man ko fay de, a ga ti i wotene Macky danŋa. Gat kume nango te Macky danŋa, i xa. O mi wori fe keno, compte keno, parce que o kor kebe ke 2016, o bane. Or ke me a kiti Jawar noxo 2019, o, en ko, o bane. A xallen xa, a daga mina, a daga do fanke ɲa. Mais an ga na daga bane droxo 2016 ke référendum ke, xar kille kotu. Voilà. Ok. Manen ci jama ɲimman ke, a ga ke ŋori, a ga lentel do kille batte, ga kapu duya. An gar kebe ko, ngam gara, c'est le, ngam gara de. En tout cas, kundi minani, le 6 février 2019. Macky ger tourné ka, a gagné kama ke de ben quoi. Ger tourné nga Bakel. Mais am kil ban xiri, ndiri ka sinde. A di département ke maire ni ku 12. A di su invité. Mais a su ni. Non, ntini ka, non, non, ntini ka. Soro en a su ɲi no ŋa, ntini ka di, a su ɲi no ŋa. An fam, a su ɲi no ŋa. Après, donc, comment dire, donc, fe, a gudu e fe, Macky gi digamu. Imbo, donc, comment dire, kil bal mu digamu, ntini ka, kil bal mu digamu do no mairie. A bal mu digamu do no mairie. Comme, non, comme ta, sere ŋa, une fois ko ŋa ga liŋi danŋa, mais kili bal mu daga, a bal mu daga mu dono ŋo mairie ŋa. Donc, non, yo, non, comme. Parce que sur wori télévision de bagani yero, même RTS d'image ni ko ya. Tribune ke kamma, président Macky Sall taxunu, le député maire Ibrahim Baba Sall taxunu, kille saxu taxunu, xa kun xat kille saxu kifin xa parti, mais jaba ɲimman ke lan déplacement ben gaten ma Bakel, serbe kan kifin xa parti, ay ke ngut ga taxunu du kara, o xaytu. Allez, allez-y. En fait, an tu, an ga na ya fe yi manqué. Hein? Ma, misali, an na debe gume. An na jebe, fe debe ɲamarna. Debe ke, xabile ni ɲani. Mais an tini ke, ŋa fe ye jamane ni manqué. Ni mpatin coro mbana korosini. An na so korosini. O du wori, ma kitel no gebe. Mais xar maire no kune ga opposition ŋa. I to min tewene. I tewene. Parce que an na marana, an na so marna. Parce que non, yo, yo, kille mere ni Bakel, kille mere ni Jawara. Yo, no ngiri ne. Ken no ku ki, ama kille bane invité. Ar maire gebe invité. Non, non, ay, non, comme caméra mi, comme an to bon, yo, no, an to jansi nanga. Ma kempe. Caméra. Aray fo koyna nga. Ay no ko konde fe, mais agam fo xayno nga. Aranta ken koyna nga. Mais agam ke koyna nga, e koyna nga. A wure foto ko nanti kentono ŋa. Maru Soninko xa finna xa masala ke fena geni o kutun cugon nin kunga. Wori sere bismillah lenki ayan Umar Borso Sakho a ga bakka debe be geni Jawara. Umar Borso Sakho ngay lantrini kibeta kenni candidature nok be geni ba Jawara no ko ɲa kunga. Kille Sakho oro bismillah ki tawra xe bane ki sigre xe bane. Ar kunga daga nanti ki an Benno Bokk Yaakaar candidat nok be geni Jawara no ko. Angen xa tan Benno Bokk Yaakaar candidat. Finalement Jawara ngongo muniyatu kono Benno Bokk Yaakaar candidat nga réellement. Bon, ngan mamana ke question xa, parce que c'est important, donc, fe ku question ni nga, ku question ni, i suru ɲani ni poser, an nin tindiya, so kuni fam. Bon, ngire yogo fe Modibo Koita, donc, fe a dangere. An fam, ngi samana, a vidéo ke, a interview ke, a xibare ke so labandiya. Mais, là, il faut caper, qu'il est, en tout, parti, règle ni ɲani. Nti ken ko nganda ngangutu. An xara ngontan. An fam. Règle ni ɲani. Ay ho, comment dire, donc, fe xabila, laydu ni ɲani. Mana ɲanci ki, an ga tangoron ke xabila. An fam. Pano lo xabila nga, ando xabila gumu ɲanta kunu. Ngumul na, ngumul de, nan ke xa xabila. Andi na masala. Ma kempe. Mais anke no, ado konde am, xartinde, ado konde am fe, comment dire, no, fe Benno, APR, maxa PS. PS, parce que inda Benno. APR, e Macky parti nga, ado fe, comment dire, donc, bon, fe Ousmane Tanor Dieng, c'est-à-dire, donc, Parti socialiste, e xalle, ado fe xalle, comment dire, donc, Abdoulaye Bathily xalle, ado Moustapha Niasse xalle. Bon, xame o ku Jawara, parti nu ku xoro ku filani, après sikandi nga, donc, fe LD. Mais fo xoro ku filani, e Benno, ndugu. APR, PS. Ado bane sumutaxu. PS xirse nuko Jeydina Yessi. Voilà, mpab tugunan. Jeydina Yessi, an PS xirse. Xatin sala ana adigitaxu. Ok. Anti kille, en fait, xaw kun candidat nox be gani Jawara. Voilà, o candidat fe. Parce que règle ni ɲani. Règle ni ɲani. Pour ana le parti nga, comme nkenti nga, ngar ni fe sakinin kunda. Donc fe arundu nga, ndang lingo lingo, ndang xani o xani, nari, nati, ŋiɲan ka ke kagume. Non, Allah into ngondini, ngana ɲan no ko sere xasinte gani nga, ngudu xoto, ngir ka ke xanu, xo ngir xabeni no, xagar xanu moxo be. Xana rexe ɲangi ndanga. Mais no, kille, ati i kay mulili APR. Oti bon, règle ɲani, at xa indari, iyan xamarna. Ataku. Arko, ngam gar le 26 ou le 27 novembre 2018. Paris, a giri a gado xiri. Oto promonte, parti ɲan, a wunte anis, o kur fer ɲa gille a gna maire 2014. Ma 2016 nanti ali APR. Anare APR, o kuna goɲang danga, wona jo den kare. A barrini. Nte kasinde, a barrini. Bon, an barrini. Soro i di, i ti yeli wona ke ka taga. Wona ke ka taga, wona ro, wona biranoxo. An bara. Soro ngiri i di kan taga. I di ɲagari. I di fe, i yigene moxo sire. I bire nano xo, bire moxo sire. Ke kinci ga, an ke na rembo ngiri, ngumu na ka ke de xa, nguna ri ɲaɲan ka gume. Ke lanti ɲana, c'est pas possible. Alina, an nan place ndeberi. Mais 2014, a di place ndeberi, parce que 2014 ke xara daga élection ngar xa kotu. Non, yo, an tu, yo, comme kenga, c'est fait, première élection, ani, donc, voilà, fait, APR participer. Hein, 2014. An fam. Bon, élection, xonna fam nanti élection. Chance ɲani, tore, Allah ni tore kin sere. An baka max. E a fogo be, an ga na meli fe tore ke moxo na mbego. An ba, no, an baka maxa, an ta ɲana xala. Xo ya jamini moxo, xo kalafini moxo, a ro sere gubu, an ŋitu moxo be. Donc tore, a ga na maxa dimbe, du maxa yanqandi. Maxa sere minimiser. Maxa ti, nke menti, Jawara. C'est pas possible. An ko wati, an te Allah n tore kin serenga. O yi mugu soron kay ko nanti, tore ke a kille saxo maxa lenki. Xa kun gajaŋa ti kenŋa, an tin xadaŋa, an ken xati Allah n toren ken serenŋa. Est-ce que ken noxo, soro be ga ken ko ŋa kat man jabini ya? Nduko fana ken ti, fumbe gari nke intéressé. Jawar ga telle me kane moxo be, Jawar développement. Mais kille fa kenya kama, mane xa ga la kifini, xa ga de man xa su ga Jawar den kane ken. Kille di man deberi Jawar. A fo deberi Jawar. Min te ka comme so ka ke be kon. Kille man deberi. Bon, i gar ke be do ken ko da saxaki. Macky Sall projet ni ɲan, PACASEN. PACASEN, 52 ou 54 millions francs CFA, ma 56 millions, mais ku ɲani. Donc Macky ar ke projet debe, gebe deni, ko wani, donc debe gebe Sénégal, jamane kene xunga, donc a jofe o no xu wacha, kilimi ke, non, nugun, ntriga, yo, ay non de. No fone to PACASEN xibare. PACASEN xibare ke kebe, eta ɲa projet to ɲan. Mais ndi gilita, i ga na bure ke utiga kene mere ku nanta nangol nate, non. Ir critère ni ya bagane, critère ni ko ay kifini no xonga. An ga na i mula nan pa, an na taxin kaf ken projet. A ga kifini ya critère ni ko. I ga kibe xil critère de bonne gouvernance. Mana i gar na bure kibe kiranga mairie nga, an ga na bure ke runu no kube a ga patanta. Su su ga na ko ken de berna, ay kifini critère ni ko na bure ke wutini ya kinanga. Donc an gar wori gar ken kin kille, a ga daga PACASEN projet gere kara, gar mar saga gere ber. A droit don da ko ɲani, tori ngatin kibe ran lobbying encore. Ar kenya beri maga projet kita. Parce que a bane tim sonu ngara mera ko. Mane ti mer kutu gam kinga te gar deberi commune ni. C'est très simple. Parce qu'en fait, comme critère ko ngi kon. Exemple, nak lay critère, nak critère nga établir debe, je, commune nga lenki. Hein? Pro na mbe ya xema, sinon man mera dangin. An ga ko. An fam. Critère ni kuna deberi. I deberi lenki kane. Et en plus aussi, fo xayno nga, critère de ngono nga, ado xadi, tubabu na ken xiri réalisme, c'est-à-dire, fumbe, an ga xanti fo deberi noxu be, an ga ma deberi. Donc, c'est la non, ke, pour ke nan deberi, il faut ke. Donc, an ga ma ke be deberi. Donc, du coup, an na ɲa xon texe, an na xibare ke, an na deberi. PACASEN ke, parce que o noxu ni ku, xona tonko, nke ni Macky Sall parti na gilli, APR gi créé. Mais, an do sere ga na kefi, tongu ɲa ko da, comme nke kon dimusu, an da mare men ga na kefi. Amutu mun ko da. Wande ɲangil falle ga ton ko da, an da ko da xa ɲagundina. Donc, fe, mais, o ku noxu ni ku, fo mu deberi dono. Bon, fo deberi, mais o ku ga kubani mulla. Fini ku fillana, à peu près, hein. Parce que kandi ken ke, alhamdulillah, immigré ni nga diaspora, il kene ber xarange kara. Ado fe jin kara, labi kara. Mais, jare, fe jare ka, antono, killu, o killu maɲa. An fam. Voilà. Donc, fe ku, l'État nan kan ku deberi o no ku, gilli lenki kane am ku deberi. Donc, ken projet le mana ɲa pour l'État. Non, mais yo ndugu, ara ya xon ta xana ke deberi. Mais nanti, killi no ke fe, comment dire, déjà transparence. An ga ni tende fo nanti, an ga tu fe, comment dire, no ke fe, pour na fini ku deberi mairie nga. Il faut no son ku anta. An ga na fumbe xa deberi PV nga. An na xa ta fiche mairie nga. Sere be ga na giri falle, jamane ke no Sénégal no ko ke nanti i muli i na ke kita. An na kinanga. Inti kinanga. Parce que ke ken mane, mu xan no nga. Parce que be ga no nga, i ranti kinanga, parce que fo no nga, inti mulanga tun. Ndu, no ke fe légalisation. Bonji kille. Bonji kille ati ke andi kende bere boye fe i gede dim kebe. Xa wati ken ke, ay le falle ati no i ma deberi. Parce que, an ŋutu bon, an ke xatu, l'État, o jamane ke Sénégal. I na ɲi kilo xoro ko deberini, taba kille, wuso kille, seni kille. I na ɲi deberini, voilà, Ageroute. Entreprise ke quoi. I na ɲi kilo ko deberini. Fo ne yiga, fo yiga xilli œuvre sociale. C'est-à-dire, Na ndemandi, dubu ku be ni jonko me ŋa kille ŋa dangini. Donc, fini filisi ken. Soit, i na ti, i na l'école kata xaraŋa, maxa salle de classe ni, l'école nkompo, maxa forage ni, maxa sel debe xore ga goudron ke xande ŋa, mais i ga futi folmane xo jawar do goudron bonjo moxo. Wona kille ndeberi, goudron trone, xa wona gomuni na ko celley. Ino ke kenga, le no ke kenga, l'État un projet kenga. Nugu, no, no. État un projet, mais sikkanu gem sigi, projet kun deberini, o su ta gayana moxo be. Non, sakini. Sikkanu ko anti ke après projet kun a ko deberini. Sikkana fait que, comme ce sont les œuvres sociales qui sont dans le projet. Comme œuvre ni yani, une projet ke no ɲa. Sinon, non, non, non. Yo. Ana entreprise be wuta gani entreprise Mampate Diouk. A ga noxo be gani Bakel. Mampate Diouk ge yirina Bakel. Ado annu be ge kat Bakel ko nanti gana taxin kedo kedo ke arben xadanga. A mi deberi. A mi deberi. A mi deberi. Donc a ga na ɲi wacca, ku be ni ga no sikkanu, yan xa sikku xibare ke batte. Est-ce que golle ke ɲan wala me yela mi ɲan? Ken ga tan azur nox keno ma. Sikkanu ɲan cigi parce que ɲan cigi deberi sikkanu ga ma sikanti yana. Non, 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 ok. Non, non, prends la femme, non, prends la femme. Non, il faut savoir qu'on a qu'un pas moi. Fe Mampate Diouk, entreprise privée ɲan. Mais Ageroute, jamane, l'État ɲan merni. Ngol le ndeberi kerexe. An ngana deberi kebe comme au contrat nga kebe gaye. An gar kubenu ko l'école ni forage ni ma kilimiso. An ni deberi. An ni deberi na si ke fet ke nga. Non, parce que, non, mais Ageroute, il ke me tamu deberi fut no ko ke. Diass yer no. Non, an gana Diass, non, non, par exemple, bala ko, an gana Diass wori. Aéroport Diass. Debe ɲa ɲi no, debu ɲa ɲi no Diass karo ko. Debe gabe giri, gar kuberi andi daga nanti deberi, yimi deberi. Odi wori manifester combien de fois dans les médias pour vous dire que nanti, fi ke a ga ngaba yi ko nanti ɲana kiya, sikkana gem sikanti ɲana. Maro mo xafin xa masala ke a fera, geni, o kutin cugan ne kunga, o gar sere bismillah, ayan Umar Borso Sakho. Masala ke kunga, yo ko fogi be mun toxi, o ga mun na fe ke be kamma, actuellement kendita, annu beri ga maxa, a ga tini katan programme nga kat Jawara, an na kungo danga de façon, voilà. Bon, anu be ni gom xa, c'est très simple, hein. Xarangen kay, xarangen karanga. Vraiment, xarangen karanga, donc, ngana taxu, Allah gana ɲanga ngana taxu. L'école élémentaire suga fe debe kenoxo. Sine su l'État na xasi ya kinang. Parfois, mais 6 millions, 7 millions, ou bien plus. Mais, mergebe intirone. Peut-être itelle, ine keme wujuna wutu, ina rijo kumi so xobere, ina rage l'école nga, an dange tampile sine, sere, matandi ke sere l'école su, ini kita. Alors que, idi million ɲa kiniya. Nke ngana taxu, ngi kende berne. Ngi fer ɲana, gana xar no ardoise bane ya. Ndriga sine, ardoise bane, key bane. Donc, ma keyu filisiki, ma ardoise filisiki, ardoise bane, bon, ardoise bane. Mi, l'école lumu, en tout cas, l'État ngana kebe kingita, ngi ngoro ni roroxe. Ken fana ɲa. Fume ga ko collège ni do lycée. Médiathèque be ga Jawara. A tige o ku ke ɲa. Livre su gaye. Nke an cigi dey. Voilà, xar médiathèque ke wuɲi kota nga. Voilà, donc fe, Boubacar Sidi Sakho. I gani cérémonie ke deberini, a micro ngar ko, nanti ke médiathèque tagande, Allah do Umar Bo Sakho. Voilà. Livre su gaye ɲande mur, ɲande ga mur, téléphone, partenaire ne relation ni, na foga ni deni. Voilà. Donc, ayeno ngay machine, ordinateur ni ngay. Mais kebe gi maxa, ngumulla, partenaire kubeni goma, hein? Dijon, ado Longwy, ado jama fe debu tenni. Na ke ngel ko nan fo, an nan moxo be fana ke, digamen cuntu ko ngini ko, iko kota. Un programme ke mu wancu, xa angirna sukita, asurna suwari. Ay maxa, na relation créer, collège ni ku, France collège ni, be kubeni ndiga, debu kubeni ndiga dome, ado Jawar xallu, ado lycée. Sine su au moins, ma sino fili su, élève ni do professeur ni na daga vacances nga, ku xa soro na yere, ina metu, o relation na woni dina xanga. Ado xade o daga fo gebe deberini, lycée kere, ado collège kere. Jaman pal dungo gormo andi xana ngol na dome kamma. Jawar sare rumu men ga jaman palle, a ga na ɲa maire xumme andi gollan do me kamma. Jawar sare rumu kumen ga fi Jawar déjà ngana gagner maire nga la gana ɲangi nang toujours parce que ndu ko Allah an toren kin sere, sen kin sere. Voilà, comme gagna degu ma xulenki nke, digamen tono kilna xa ɲan xase. Voilà, a gidni jota ɲa donc, ngo kuɲi déjà la sen jagi saxo. Nda an xoro do me ncerian. Donc nda an xoro do me ɲan xase. Donc, gana ɲa tore degu ma xu, fe me futinte. Mais ke, parce que nke nko dimus, ngatini Allah toren palle. Degu ma xu ɲana su xama. Après, kute ke, politique ɲan. Tunka ɲiga xo ŋo, o fe ŋo, o fe mela xo ŋo, président xo, to fe ɲan. Wote ɲan. Donc, Alla ga na ɲa ɲa ŋa na taxu. Ŋu poste de conseil municipal ŋutu ŋa kinni immigré ni. Voilà. Soit a ɲa, donc, sere no ŋa, donc, an ga inscrit les listes ŋa Jawara. Donc, ŋa ŋutu conseil. Ou bien xa immigré ni mi ga sere wutu. Mais misale retraité, i ga sexey. Comme ndi ga goɲaŋa domi moxo be. Parce que nke ndu ka naŋa, o ga ɲi kore ja golle gebe wandi deberi, o do ku wandi deberi, immigré ku wandi deberi. I confiance anto ɲani ŋa, xo projet fe ONG gebe ndi ga dome, projet ni ngo, ngindi maxa, bane fe filo fe siko fe, wallahi. Tu vois, o ga mul jol avancer moxo be. Gen soxoyen kara ɲa ba, jaren kara ɲa ba, ado foten kara. Bon, ke ŋa na dangi état civil. Ŋa mun na kebe innover. Am xoto, hein? Informatique ɲan. Am xoto. Ŋa mun na kebe deberi. An misale, parce que ORF, an ŋutu aussi na, an ŋutu aussi comme moi. Nanti comme kayitin xibare, o immigré ni ŋa. Bon, o ga jamane kebe, in kayitin golle manatu. Voilà, an goɲan le xiri, antini a ɲaxe ncare kayiti, a lemme ncare kayiti, an papier mariage ma futana mani ma xallu. Ay ma, nde site ke ndi créer. Mais maro ligne ŋa, parce que ngan ko ko be, wonti ko ngeni ko tampalle. Mais Jawara état civil ke déjà, il numérisé déjà. Oui, non, numérisé comme ngati, mais ndi informatisation. Ok, allez-y. Ok. Voilà, hein, c'est pas pareil. Non, voilà, exemple ke kayiti, ala numérisé ni. Bon, an scanner, voilà. Mais an na xay do ye WhatsApp, ma xa email. Mais c'est pas pareil. Na informatisé. An ga fe misali, hein, an ga Paris. An ga kompe. An ga lexe, ma xa ɲaxi trin la ka fo kayiti. An na ro internet, ma xa an téléphone application. An na connecté. An ga kayiti me mula formulaire ɲanta, xo France ni moxo, an na rempli, an na rempli, hop, an na xay. Bon, après, bien sûr, bon, on sera wutu, o ga ma yumu filli, parce que Jawara kayiti ŋa, donc, fe demande ŋa me an quoi. Pour, an na kayitin trindi, ganti bito filli sikki naxati ɲan. On va tout faire, Alla ga kita, an da goba, an déposer lenki suba. Xumne suba, ma xume lelle, ak lewo lelle, an kita. Yondu, an na, an pe, an demande bene, c'est par internet ou bien par un téléphone, application. An pe ŋa, tugadi be ga ye, wona fait système de paiement lay, sécurisé, soit PayPal, ma carte bleue, ou bien xa, kubine ga ye wacca Wave, ma xa Wari, an na tuga, an ti ɲan jogo xote. Ken pour mane, sere be comme o ga kebe wutu falle, ma kubeni wutu falle, i ga xibaru ku, i gi traité ne. Et puis, o ni contrôler xa. Voilà, ken xa nda dangi, assainissement. Jawara, donc, franchement, Jawara fay, i nda ɲaŋa ke xoro. I tella fiti, donc, fe ya gunne ɲa. I tella fiti gunne ɲa, gayil kille, donc, debi kille, donc, fe o do gudu naxa, i tella fiti no ɲa. Donc, an na ko selangana Jawara. Ma xa Jawara ke sogintene kana, i su ya xe ɲane. An na tele jeri ke, an na tele goudron ke bonji, mana ɲa ndo gunne ke. An ga na taxu man deber ke no. Ŋa taxu. Donc, ni fi an kene ko fe centre d'enfouissement. Comme an nu fo xore a ja, an nu fo xore a deberni, donc ɲaŋa be ndari, an voilà, kon xore quoi, voilà. Parce que an to fe, ɲaŋa sikko na à peu près. Mana ŋay, hein? Mexe ŋay, fe, fen xay, weren xay. Naxtandi manne, fe, yiganu kutu, hein? Mexe comme, mexe quoi. Mais kuŋa, kuɲa gubon, yiganu kutu do futana, futana. Kuŋa, anu kuɲa wutu, an ni bulu. An ga ni bulu, système yogo yey. An na traité, ke la ɲana engrais. An poso an ga daga engrais chimique ŋo xobo, na ran jardin. Parce que chimique ŋa a ma ɲa, ay cancer kin sere. Donc, an ga na engrais chimique lo ante. Bon, o moni ken tu, mais o jope na tu. A ma ɲa. Voilà. Ay wat gebe, bon, ken ŋi maxa na ken deberi. Debe ke xa noxo ŋa, noxuni kubeni jinga sikiya. C'est important. An fam. Sere Alla nta su deberini. Xa, fo ke ŋa se, an na deberi. Mangede au moins, noxuni kumbulu, xo, émission ke joppa dinga, nged kebe ko, yele nged jor naxa ŋa, kamen xo gana texe, jawo do yele nged naxa kuti. Voilà. Donc, ke ŋa, mi nged fer ɲa, ke ŋa deber moxo be. Na misali ŋutu, yele nged fay, yele nged noxo ke. Ser bane. Ande ken deberi. Kebe ante, manay, donc, yele nged noxo ke, donc, noxu no ŋa, jinya no ŋa lan dangini. Ser bane nged kebe deberi. Mani, donc, mairie la ganta ke deberini fi jor noxo ke. Ok. Tirindi debe gi max ken ta, o fay tirindi élection yi ga yen janvier 2022. O gana de kuncuga nunu, maire ke be ni actuellement, a gana kille saxo. A gana xa kutu. Est-ce que xay dungeni xa kapi xa golan do me kudu xa ga jawar do me kare mo be? Ya angutu. Ndu kana fe tore ɲan, sella gano kutu. Mais ŋutu xa ndagra anto kata. A gana xa kutu, est-ce que xay duyen daga xayatil kafe pour xana ngol ɲa jawar gatel kane moxo be? Mpa njabin. Sella gana kutu. Mais ŋutu xa ndagra lanto kata. Ando kutu. Ando kutu. Mbaka na féliciter. Nke, je suis démocrate, hein. Voilà, nke comme démocratie, ntere yani en fait. Voilà, xare par exemple, no ko golle be gara ɲi maxa, no ko ndo jaman ko fo golle ngani. Xare lemne be ga dinga. Ni kapu duya. Ndex sere. Ndugu, ndugu. Voilà. Donc, nous fait, comment dire, donc, nous féliciter na. Tore ɲani, a taxane. Mais, kenti ɲana. Voilà, inchallah. Mais o wor monsieur le maire, ko yirginde am dala buru, ko danginte ke. Nanti Jawara candidat tono. Parce que candidat be ga no, réseaux sociaux ni candidat, WhatsApp candidat, Facebook candidat. Ate ando xaya, parce que ita xana ki moyen WhatsApp, xana ki moyen Facebook, a xa élection tiyan Facebook, an tiyan WhatsApp, yan Jawara no ɲa, a ɲana o tenkaniya. Sakine. Ndike mugu me ngar mugu lanco ya. Ah oui? Sakine an Facebook moxo. Ah, o me Facebook. Allah tonko. Killi page ni. Page bane fere. A page ni. Donc, e meso kana me, an na fendi, an na compter. Publication politique be gaye. Ga ke, ga tangani jefe a campagne ke. Ado o ku page ke. An na andalla, an na fay. Mais page ba yanta xama xar page ngi be ya créer. Non, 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 ni kiri soro nga yi alimenter. Non, non, non. Gare ɲani page banano kuma xa. Élection municipale, hein, APR, Benno Bokk Yaakaar de Jawara. An famba? Voilà, donc o ku ken page banano maxa. A suitu. Ani me ken page tu. Ken banano maxa. Donc an na ɲa fe e Facebook ɲa. Iyani, iyambaka, ina, non, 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 iyambaka, ini sono ndeberi, i soron kana, i garen tifin soro, ah, donc, comment dire, donc, aro fotana, a ɲa mudalla, na garen tifin entre menga, donc, tanga a gagner, voilà, donc, a ɲi ke, a ɲi ke, a ɲi ke. Iyan kunde berni, non, mais ndugo, antum ka bara, nanto ku soro ku, i sere xajifini, i sere kana, maka i gare filin sere. Onto kendi berni, o ku feti réseaux sociaux soro. Donc, i ken, bon, gati Jawara ke kadi na Jawara, fe département Bakel. Maire ni commune 12 an. To magari. Ande kan commune wori, kan maire wori. A ga da campagne ŋa, an ga xibaru muku, xo kilimo, kil banan. Sebe gati i ke gena, non, non. Non, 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 justement, non, non, c'est le contraire. Parce que an ga na ti, nke, ngena, jintey. Nti baki baban kanyime arko, radio jagiri. Novembre 2019, 18. A tinti campagne de berne, arko yere me, a tinti campagne de berne. Ira campagne de berne, tana beri, parce que kutun de beri, xana de beri. Yo, mais, an bara sukani. Département ke, an te se su muku. An genda aro campagne actuellement. Non, parce que, an nugo na fonko, ado réalité, inde bana. Parce que, ay tanti, i perdina keta, non, a giri fene. A bana a giri fene département ke. Oui. A perdina. Ay to xay perdina. Voilà. Et puis, a ga kebe, a ga kebe kongo. Sere do na andu kongo dang yere. Sere do na me futuni di benne. Macky. Parce que Macky. Andu ko, an soyin. Macky. Macky nti kile choisi. Comme nke kebe gay. Bari nunya, bari nunya. Wacha. Xa kun julan telte Benno Bokk Yaakaar toxo. Absolument. Parce que coalition sugaye, ina sere bana sugan daga telte coalition ke toxo. Voilà. Xumene président Macky Sall ga na ti, xana parti ke wara, xana coalition ke wara kille maxa, a ɲan coalition ke candidat, xan man do wara na xanko. C'est très simple. Fe, comment dire, donc, an na ken deberi. Chacun tire les conséquences. C'est ce que donc, de ce bega maxa, an na wutu. Non, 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 mu ken ko. Non, mu ken ko. Voilà. Non, yo, ani de comme nan jaabi na. Non, ngar nan jaabi. Hein? Chacun prend ses dispositions. Maintenant, donc, masala nga la gagner mo ko bananya. Mais, antignana. Voilà. Non, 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 je suis catégorique. Parce que APR. Non, parce que nous, on a APR. Règlement ni ɲani. Non, mais règlement ni ɲani. Fo su ga passer ne Jawara. Bakel ni. Il y a surtout, bon, ntro no détail ke be dogo. Ah, bon, ante sa, comme na ile na ko ndanga. Nken seria, ntu fo de, nga fumbe xamma, nga kebe deberni, ntu du afficher na réseaux sociaux. Xa tonko, est-ce que xa yinke xanne muku fi WhatsApp ni? Ah? Xar so bene ga dingantina, non, non, non. Xa maxa fendi fina, fo su ga yi a haqiqati nari. Ano, voilà, mais, serengu kurnu, an ken danganta fo xamma, nke, ngana ya en place nde, kon kenya. Dinanta kebe, ba, ba, ba. An fam? Voilà, soninko ko iti, kono kurana, kurana. Président Macky Sall, anta kille saxo sugandi. Anta choisir, anta choisir mo xamma. Ken ga na ɲa xumne xan man de. Non, mais alors, na yilan jaabini xadi. Ke ga na ɲa xumane xarman deberini. Non, ke ga na ɲa. Ŋutu xanti ɲaana, xa me, comme ande, pour nande me ke na li ŋo nandanga. Yo. Ke ga na ɲa. Ngal ko moxo be. Fo su ga yi, debe ɲamana. Chacun prend ses dispositions. Mais debe fo su ɲamana. Debe fe, bon, an ga ni maka. Bon, t'es civilisé, je suis civilisé. On ta xatanga, xo furu. Debe ɲamana. Après, on me faamu, ou on me faamu, on kuti. Ok. Voilà. Mais an ti ɲaana. No, no, voilà. O da no wari, o da mama nanti ga ngiri ɲimi Wagadu Vision TV équipe moma. Digal legen do be ga maxa Allah ikon kat marmo. Voilà, moni fili. Bon, na kun conférence nga. Voilà, je tiens à remercier donc nos partenaires donc de Benno Bokk Yaakaar, le Parti Socialiste à Diawara, et notamment donc fe Djenay Siani Khirsenga. Donc ado Kelfa Doni. Na insiste Kelfa Doni. Ado Kelfa Doni be ni ga dome. Parce que o kuro Kelfa Doni ɲan dome. O do hay hay dome. Parce que soro fe no ke kwandi no ki ga kundu. An fam. Parce que kunu sere nga tan kundu. A ga ti he amente, amente. Koni kenga. An fam. Mais sere be ga pon fo. Nte mentrinka. A ga pon fo. A ga danga. Sax kenya. O kuro Kelfa Doni ɲan dome. An fam. Ngi remercier ne. Je remercie aussi donc les grands responsables du parti de l'APR qui sont tous ici à Dakar actuellement, de Toro Congo. Je remercie aussi surtout le président Macky Sall, hein, donc pour sa vision, pour donc sa vision d'un Sénégal émergent, hein, donc d'un Sénégal qui va sortir, Inch'Allah, on le souhaite, de la pauvreté. Hein, donc je remercie tous mes amis, toutes les personnes qui me soutiennent, même en silence, sans me le dire. Mais je sais. Voilà. Ando sengana domaine, donc a ŋutu. Voilà. Donc je remercie tout le monde. Nga su mamana. Nawari Sakho, o da xa su nawari na xa tiga ti fayinde nga maromo. Xani xa masala ke a fayna genni o kutun cugan non kunga o gar serbe bismillah lenki, ano Umar Borso Sakho. Candidat ni, be be gen candidature, o ga tigini élection be ga yana janvier 2022. Coalition xore be ni, coalition Benno Bokk Yaakaar, serbe ga yi mankaxu, a gen président Macky Sall, a ya ɲo masala mang lenki. Maromo na to itatana, inshallah, moro mo ketana gar kataxaya.